Bytom i Jerozolimę dzieli 3720 km. Dolina Gmin w Instytucie Pamięci Męczenników i Bohaterów Holokaustu Yad Vashem w Jerozolimie to jedyny w swoim rodzaju, niepowtarzalny pomnik pamięci ofiar zagłady, obejmujący niewiele ponad hektar powierzchni. Powstał, wręcz wyrósł z naturalnego podłoża. Inspiracją dla przygotowania tego miejsca był dla architektów Dana Tsura i Lipy Jahaloma fragment z księgi Ezechiela odnoszący się do opisu wskrzeszenia zmarłych. Prace nad realizacją projektu Doliny Gmin na wzgórzu pamięci Yad Vashem trwały przez niemal 10 lat. Zakończyły się pod koniec 1992 roku. Z lotu ptaka pomnik przypomina mapę Europy i Afryki Północnej sprzed wybuchu II wojny światowej. Na 107 ścianach z wapienia, mających wysokość około 30 stóp, wyryto ponad 5000 nazw miast i miasteczek, w których mieszkali Żydzi. Nazwy ich zapisano alfabetem łacińskim i hebrajskim. Każda jest świadectwem trwania, odrębnym światem i przypomnieniem o istnieniu w tych miejscach społeczności żydowskich przed nadejściem zagłady. Obecnie w przypadku wielu z nich pozostała tylko sama nazwa, bo ludzi już nie ma. Przy wejściu do Doliny Gmin umieszczono napis. Pomnik ten upamiętnia społeczności żydowskie unicestwione przez nazistowskie Niemcy i kolaborantów oraz nieliczne, które ucierpiały, ale przetrwały cienie Holokaustu. Przez ponad 1000 lat Żydzi żyli w Europie, skupiając się w społecznościach, aby zachować swoją odrębną tożsamość. W czasach względnego spokoju kultura żydowska kwitła, jednak w okresach niepokojów Żydzi byli zmuszani do ucieczki. Gdziekolwiek się osiedlali, obdarowywali ludzi, wśród których żyli swoimi talentami. Tutaj zostaną opowiedziane ich historie. Przejście przez Dolinę Gmin to wzruszające i niezapomniane doznanie, pełne mieszających się z sobą emocji, związanych z poszukiwaniem pośród tego niezwykłego labiryntu ruin, dziedzińców i uliczek, świata, który niemal zniknął, i wreszcie odnalezieniem wśród niemal 5000 innych nazw tej jedynej miejscowości. A potem, gdy palce dotykają ciepłej od słońca ściany i wnikają w zagłębienia wyrytego na niej miasta, kiedy przeszłość przenika w dziwny sposób na moment teraźniejszość. Bytom, tak jak i wiele innych miast, ma swoje miejsce w Dolinie Gmin. Nieopodal Doliny Gmin znajduje się Ogród Sprawiedliwych wśród Narodów Świata. Rośnie w nim kilka tysięcy drzewek oliwnych. Upamiętniają one osoby, które podczas II wojny światowej bezinteresownie, z narażeniem życia, niosły pomoc Żydom. Każde opatrzone jest tabliczką z imieniem i nazwiskiem Sprawiedliwego oraz nazwą kraju, z którego pochodzi. Ogród założono w 1963 roku, równolegle z ustanowieniem przez Kneset medalu Sprawiedliwy wśród Narodów Świata, zaprojektowanego przez Natana Karpa. Na awersie umieszczono ręce, które trzymają liny osnute drutem kolczastym. Liny otaczają kulę ziemską. To ratujący sprawiają, że kula ziemska nadal się kręci, a świat istnieje. Kulę ziemską otacza napis: kto ratuje jedno życie, ten ratuje cały świat. Nadanie medalu po weryfikacji wniosku rekomenduje Komisja Instytutu Yad Vashem, złożona z historyków i świadków historii. Kluczowe dla podjęcia decyzji o przyznaniu medalu są świadectwa ocalałych potwierdzające pomoc świadczoną przez konkretne osoby. Otrzymało go dotąd ponad 28 000 osób z 51 krajów, w tym ponad 7 000 Polaków. Wśród nich było wiele znanych i cenionych osób: Maria Kotarba, Czesław i Andrzej Miłoszowie, Irena Sendlerowa,
Aleksander Kamiński, Zofia Kossak-Szczucka, Jan Karski, Stefan Korboński, siostra Teresa Kierocińska, Wanda Krachelska czy Eryk Lipiński. W 1996 roku zabrakło miejsca na kolejne drzewka oliwne. Nazwiska sprawiedliwych umieszczane są jednak regularnie na ścianie honorowej usytuowanej w ogrodzie. W maju 2012 roku Parlament Europejski podjął decyzję o ustanowieniu 6 marca Europejskim Dniem Pamięci o Sprawiedliwych. Data ma charakter symboliczny. Tego dnia zmarł Mosze Bejski, pochodzący z Działoszyc, inicjator Ogrodu Sprawiedliwych, współtwórca definicji Sprawiedliwy wśród narodów świata, a zarazem przewodniczący Komisji Instytutu Yad Vashem nadającej medal.